Tēnā koutou. Ki te mōhio koutou ki ēnei pukapuka, ka mōhio koutou ki te mahi a John Moorfield, arā, Te Muru Māra. Nāna te whanake, te whakaaturanga matua mō te whakaako i te reo ki te pakeke, i tuhi. Ko ēnei pukapuka aku hoa haere i au e ako ana i te reo. Ēngari, ki te nuinga o ngā ākonga, he ingoa noa iho a Te Muru Māra. Tērā pea kāore koutou i te mōhio, he Pākehā tēnei tohunga i te reo. Nā, kāore a Te Muru Māra mō te whakamenomeno. Ēngari, nōku te waimārie! Kua whakaaetia e ia kia uiuitia. Ko taku pātai matua, ko wai a Te Muru Māra? Haere mai! Ah, tēnā koe Te Muru Māra. Tēnā koe, Julie. Nau mai, haere mai. Kia ora. E Te Muru Māra. Kōrero mai mō tō tamarikitanga. Uh, I tipu ake au i te, i te wāhi e kīia nei ko Te Kauwhata, kei te riu o Waika, o Waikato taua tāone. Engari, uh, he pāmu tā ōku mātua, uh, he pāmu miraka kau, he pāmu whakatipu hua rākau, he pāmu uh, whakatipu waina, nā reira, koinā te, te, te ao o taku tamarikitanga. I haere au ki te kura o Te Kauwhata, te kura tuatahi o Te Kauwhata. Uh, uh, I taua kura, āhua tokomaha ngā Māori kei taua kura, nā reira ko ētahi o aku hoa i taua wā, he Māori. Uh, engari ko te, te mea i para i te huarahi kia uru atu ai au ki te ao Māori, ko ngā whakaaro o tōku pāpā rāua ko tōku māmā. He ngākau nui tō pāpā, a Ropata, ki te ahurea Māori. Korohea mai mō tērā? Nāna, me kī nāna te huarahi para kia uru mai ai au ki te ao Māori. I te wā i a ia i te kura o Te Kauwhata, Ko ia tētahi o ngā tamaiti tuatahi ki te uru atu ki taua kura. Engari, tokomaha ngā Māori i roto i taua kura i taua wā, nā reira, ko ētahi o ana hoa, he Māori. Nā reira, tērā pea ka toko ake te whakaaro ki te āta ako i ngā āhuatanga e pā ana ki te ao Māori. He maha ngā pukapuka i hokona e ia mō te ao Māori, ā tōna wā ka, ka whiwhi au i aua pukapuka, nā reira, maringanui au i, i whiwhi au i aua pukapuka. Engari, e tata ana ki te wā ki te haere ki te tuarua, ka, ka mōhio rāua ki te kura o Tīpene, ka haere rāua ki te kōrero ki te tumuaki o taua kura, ā, ā, kātahi ka, ka pātai mai ki a au, ko tēhea te kura e pīrangi au ki te haere, nā, nā te mea e tata ana taua kura ki te kāinga, ka whakaaro, oh, me haere au ki te kura o Tīpene. I, i tīmata koe tō ako i te reo Māori uh, i, i Hato Tīpene. Ka maumahara tonu koe ki te, o ki tō akoranga tuatahi, te wā tuatahi mm. i ako ai koe i te reo? Uh, ai, uh, well, kei te maumahara au i ngā karaehe a, a Hoani Waititi, nā te mea he tangata mōhio ki te kōrero, uh, i ētahi wā ka kōrero paki ia ki, ki a mātou, mm. uh, he tangata uh, he, he nui ana pūmanawa. I toko ake te whakaaro ki te ako i te reo Māori nā te mea uh, koinā te hohonutanga o te ao Māori, mehemea kei te mōhio te tangata ki te, ki te reo. Reira, i mahi koe i Te Whare Wānanga o Waikato, ā, i te roanga o tō noho i reira, i haere koe ki Wēra whai tohu paerua ai. Āe. He aha tāu e haere ai ki Wēra? Āe, pātai pai tēnā. Uh, Ka tae atu au ki Te Whare Wānanga o Waikato, ko te tohu paetahi anake taku tohu. Nā reira i whakaaro au, ah, me, me, me whakaoti i taku tohu paerua. Ā, kātahi i te tau ā, 79 pea, ka tae mai a Carl Dodson, ā, tā, ā, Ahorangi Carl Dodson nō ā, te Whare Wānanga o Wēra i Aberystwyth. I tae mai ia ki, ki Aotearoa nei ki te āta titiro ki ā, te reo Māori ā, me te kauhau i ētahi āhuatanga e pā ana ki te whakaako i te reo rua. Ā, ka rongo au i a ia e kōrero ana, ka, ka whakaaro, ā, e tika ana ana kōrero. Nā reira, ā, ā, taihoa ka, ka uru atu au ki, ki ana karaehe i, i Aberystwyth, i, i Wēra. I taua wā, ka mīharo au i te whakaako i te reo o reira, te reo ake o reira, nā te mea i te kōrero ngā tamariki i, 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 i roto i ngā toa, i, i waho. Oh, he kura kei reira e whakaako ana i ngā kaupapa katoa i roto i te reo ake o reira. Nā reira, e, mīharo ana au ki, ki te āhua o te whakaako i reira. Te Murumāra, ko te whanake te hua matua o tō umanga, kua 25 ngā tau e mahi ana koe i te hōtaka nā. Nō whea te whakaaro me tuhi koe i aua pukapuka? I te wā i tae atu au ki Te Whare Wānanga o Waikato, ka tīmata au ki te whakaako i ngā mea kātahi anō ka tīmata ki te ako i te reo me te tau tuarua. Ā, i taua wā, i, ko te pukapuka hei āwhina i ngā ākonga, ko te rangatahi. Nā reira, kāore e roa ka, ka pā mai ngā amuamu a ngā ākonga, oh, Mā ngā tāne ēnei pukapuka nā te mea ko ngā mahi ngahau ka mahia e ngā tāne, ko ngā wāhine me ngā kōtiro ka noho i te kāinga ki te tunu kai, ki te tuitui kaka, ērā āhuatanga, ka tahi. Ā, ka rua, ā, ko te nuinga o ngā mahi kei, kei, kei waho i ngā tāone, engari ko ngā ākonga, ko te nuinga o rātou nō ngā tāone, nā reira, ā, Ka pā mai ēnā momo raruraru e pā ana ki aua pukapuka. Ka whakaaro au, oh, tērā pea me tuhi au i, i aku ake pukapuka. Nā, Te Murumāra, tērā pea ko te pātai o ngā akonga katoa ki ngā kaiako e pēnei ana, Me mahi au i te aha kia matatau ai taku reo? He aha ō āwhina ki a mātou? He nui ngā kōrero mō tēnā. Engari i te tuatahi, me, me ako te, te ākonga i, te, i ngā momo whakatakotoranga kōrero, kia mārama ai. Engari ko te mea nui, me tīmata te tangata ki te whakamahi i aua kōrero, hei whakawhitiwhiti whakaaro ki te kōrero ki tētahi tangata, koinā te, mehemea ka noho tonu te, te, te akonga ki te ako i ngā kupu, ki te ako i ngā whakatakotoranga kōrero, koinā anake ka, ka pōturi te haere. Nō reira ko te, te, te hihiri, ko te uh, koingo ki te ako i te reo, koinā te, tētahi mea nui mō te, te whai i te reo. Ko ngā mea e kaha ana ki te, ki te mau ki taua kaupapa, koinā ngā mea e tino tere ki te ako i te reo. Kei te mōhio au ki ētahi e tino tere te, te hopu i te reo, nā te mea kei te tino ngākaunui rātou ki te reo, e kaha ana rātou ki te ako. Koinā te, te huarahi. Ehara i te mahi ngāwari, e, E hiakia mai nei ngā, ngā tau au e ako ana i te reo, ā, kei te kimi tonu i, i ētahi huarahi hei, kia pai ake taku reo, ā, nā reira, ā, me pērā te tangata. Kāore he mutunga, me, me, me kaha tonu mō āke tonu atu. Kua mutu te kauhau.